Kiɛ nɛr malä wëë kɛ yɛ gua̱n kɛ diaal nuɔrä. Cɛ bɛ raar. Cɛ bɛ raar kä live, ɛn dämandun yɛɛr, so cɛ bɛ raar walɛ kɛ cäŋ kä 30. Kä pay 9, ruɔ̱n 2025, inɔ. Cɛ ben kɛ ta̱a̱ lɛr ti lan i̱ ben com kɛ kɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ gaŋ kä dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛɛr. Inɔnɔ. So dee lar wä mal yɛn. Kiɛ ban tekɛ mal wä nhiam ban nyin kɔn ti ban kɛ lat rɛy malä. Inɔ. Ala ɛn cɛ ben ta̱a̱ ka agenda ti bä lat yɛn tämɛ. Ti bä lat cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn wä cɛn ta̱a̱ mal ta̱a̱ kɛ music bä la gua̱a̱th naŋ kä la ruacdä la ruac a bɛɛrɛ. La wia wek wä nhiam. Cɛn ta̱a̱ kɛ music kä cɛn ŋa̱t cɛn a liɛp, cɛn a liɛp bä köl an a ŋäc bi kɛn wä jek cɛ mɛn la kɔn wia jek lɛ yɛn ben jek la ta̱a̱ ruac. Inɔ kɛ message ni ran mal record ni bä lath kä social media ku banɛ luäk kɛ kɛ. Cɛ ta̱a̱ luäk kɔn rɔ kɔn diaal kɔn iti. So lar nɛy diaal tɛth lɔaac ti la guic. Lar yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn my viewers kɛ ku yɛn page dan mɛ ku yɛn support nɔ ku yɛn share ku yɛn moc kɛ comment kuäl ja bum. Nɛy rɛ nɛy diaal ti la gua̱n kɔn kɛ man kɔn tin pal kɛ kui̱ dan alɔŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee riɛk te wi̱i̱ dan ɛ dee thuɔ̱k di so pal ni ciaŋ pal kɛ wäär kɛ ni cäŋ däär kä tin pal kɛn kɛ. Ɛn pal yɛn mɔ jɛn kula te ti ŋuään ɛ mɛth thɔ. Ti kulɛ jɔɔc ɛn ta̱mɛ kä Kuoth kɔn la luäk kɛ so lar yɛ tɛth lɔaac lar nɛy diaal ni gaat maar kɛ nyiee maar kɛ gua̱a̱r kiɛ maar tin tekɛ social media kä gaŋ kɛ mɛmɛ. Mɛ la gɔ̱ɔ̱ny kä dee kɔn ruac idi. Rɛy na so lar yɛ tɛth lɔaac kä bi Kuoth mal bä. Bɛ moc kɛ pal pua̱ny kä duundan mɛ lɛt kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ duer mi lɛt kɔn. So bɛ kɔn moc kɛ pal pua̱ny kä ban ruac ni ciaŋ. Kä banɛ ruac ni kɔn ti bikɛ wä lɔc nɛn ti dee na ri̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p thukä. Inɔ. Ɛn a wal bä ben kä ta̱a̱ ka agenda ni ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r wä bä ruac thi̱n alɔ̱ŋ. So i̱ yɔ mi ci jek ɛn video bi share kɛ wä bɛ nɛy ti ŋuan jek kä bi comment bä kɛn kɛn ti bä lat ti bi kɛ bi lath rɛc. Bä ben jek. Inɔnɔ. Ɛn ta̱a̱ ka agenda ni ti cop diɔ̱k ti very important agendas kä bä ruac kɛ kɛ cum kɔn rɔ kä go̱o̱r kɔn rɔ ban ti ŋuan ban a ŋa̱c. Kɛ ta̱a̱ kä banɛ kol connect mɛn bi tuɔɔk gua̱a̱ mi nhiam. La agenda nhiam, bä ruac kɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɔ̱t wec ala Dinka and South Sudan Constitution. Inɔ, ala ŋuɔ̱t wec kɛnɛ ja̱a̱ŋ bä ruac kɛ kui̱diɛn. So bɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱diɛn. Agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy tin tekä Nasir tin ci rial kɛn wä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bi kɛn moc riɛk kɛ kɛn ti la gaat gua̱n kiɛ dämani. Agenda in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä gɛk kɛ rebel mi pay tuɔɔk mi cɔal i̱ Red Belt mi tuɔɔk kä Bor Town. So kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Bä wä tɛm bä wä lar thi̱n. Inɔ. Kuanɛ tuɔɔk agenda nhiam ja̱a̱ŋ kɛnɛ constitution bɛ ku tuɔɔk ja̱a̱ŋ. Ala ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö bi kɛn kɔn lɛt kä mi jiääk. La nɛy ti ŋuan a lat lar kɔn ɛ wun ɛ wuɔcnɛ Riɛk Macar thi̱n. Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ organize ni walɛ ni ɣöö bi kɛn kɔn moc kɛ riɛk ni mëë te na dɔɔr. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tin bia competitors kä kɛ moc Sudan bɛ raar cɛŋ kɛl kɛ nuɔɔrä. Tin bi compete kɛ population kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö dee South Sudan dee ruac i̱di. Inɔ kɛ nuɔɔrä. Kä kui̱c in tekɛ resource bä, ɛ kui̱ nuɔɔrä kɛ ɣöö gua̱a̱th in tekɛ resource kä kɛn ja̱a̱ŋ a biey ci kɛn i̱ kök jalap. Ci jɔɔc thilɛ gua̱a̱th jɛ kɛn ɛ jɛn ta̱m i̱ ja̱a̱th in te kui̱ jalap. So kui̱c in te ŋɔak gua̱a̱th ti nuɔɔrä thi̱n kɛn gua̱a̱th ti Equatoria thi̱n. But in most, gua̱a̱th te mineral resource dhɔn nuɔɔrä kä jɛn di̱i̱t ɔ. So köök ɛ nɛy ti pɛl pɛl, wä nuɔɔrä kɛ mi lät kɛn ɣöö ba ko̱r tɛrɛ jalap wä kɛ mi ku kɛn form lan duäc kɛ ɣöö cɛŋ kɛl ban nuɔɔrä wä lɛl di kɛ ɣöö ko̱r jalap mi bi kɛn luaŋ nuɔɔrä bɛ thuɔ̱k. But mi wee thuɔ̱k banɛ ti̱ti̱ banɛ kɛ wä luaŋ di. Wä kɛn mi jɛn ëë ku Gäräŋ kuɔn ëë ti ŋuan kuɔ wä lɛ naŋ kɛ duel gɔ̱rä wee tɔ̱w. Kɛ wä bikɛ kulɛ wä ben cɛŋ kɛl bikɛ na bɛ lat jiäk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛn. Inɔnɔ. Naŋ ni diaal moc kɛ guɔ̱r kɛ wä bikɛ a jɛn a lat ti bi na lɔ ruac cɛŋ kɛl kä jakɛ jɛn a lat nuɔ̱ɔ̱ri ja wä ko̱ri kɛ wä bi wä li̱w bi jɛn a lat kiɛn ki dec ni kiɛn senior bikɛ duɔth bikɛ kɔn kulɛ lɔ lat jiäk. Inɔ ko̱n seniority kä politic ɛ very important. Di̱t ɛlɔ̱ŋ jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ɣöö i̱ raan dɔŋ. An dɔaŋ jɛn kun a cuc kɛ jɛ cuɔ̱c in di̱t yɛn nɛy ti kui̱c history country kä. Inɔ ko̱ cɛ rɔ ŋa̱c kɛ na raar kä cɛ ŋa̱t cɛ history wec kɛɛliw cɛ fulfill cɛ ŋa̱c kä cɛ ta̱a̱ ruaacni cɛ ŋa̱c in wä dee ruaacni rɛt di. So la bɛcɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ la̱t. Ala step nhiam ilät ja̱a̱ŋɛ. Cu kɛn tok kɛ ba na dhil wuɔc ni nuɔrɛ kɛn diaal ba wuɔc kä system. Ala system kɛɛliw bi te ni kɔn thin. Cu kɛn tok kɛ wuɔc kɛn, cu kɛn tok kɛ Kä woc kä nɛy ti te kä system ce̱tkɛ nɛy ti te kä top kä parliament, ti la top official kä parliament. So cu kɛn Nuäärä woc thi̱n, ku kɛn guäth kiɛ la replace kɛ Ja̱a̱ŋ. Cua chief of security la chief of general staff cua cu lɛ la Ja̱ŋ, cua deputy dɛ la chief of staff cua Ja̱ŋ. Cu ti diaal inɔ wänä kä finance kɛn ti diaal tɔ̱ ben kä justice cu kɛn kɛ lɛ la Ja̱a̱ŋ. National security ni ca kuäär ca dee lɛ lar. Inɔnɔ mi ci kɛn rialikä. So jɔɔcɛ cu te nɔnɔ. Ala mëë lɛt kɛn nɔmɔ kɛ jɛ ŋu. Lɛt kɛn ko bikɛ nɛmɛ mɛ ci kulɛ ben tuɔɔk bɛ ben tuɔɔk. Ko iyɔ ba na käp raan security mɛ bi na käp in dee na moc kɛ riɛk. Ba raandiɛn bi kuäär raandiɛn. Iyɔ ca käp ni tɔ ba kä yiɛn ɛ justice. So kuäär in tekɛ justice ba raandiɛn. So bi luk bɛ kulɛ wä tekɛ ta̱a̱ i̱ guic kɔn luk pan. Inɔ nɔmɔ cu Ja̱a̱ŋ lat te Nuäärä ni thi̱n lat jɛn waandiɛn. So cu ku lat ni ɣöö kɔŋ kɛn ɣöö kɔk kɛn rɔ̱diɛn ku ram la cop kɛ cuɔth ɛmɛ mëë ca dak piny ca i̱ woc kä kɔm ni. Ci Ja̱a̱ŋ cikɛ succeed lat nɔmɔ mëë lät kɛn mëëdan jɛn ci ku ben tuɔɔk ɛn ta̱mɛ ɛn ta̱mɛ jɔɔc ɛn ɣöö kuäär ɛn lät kɛ tɛt lät ɛ kɔɔt Ja̱ŋ. Kɛ ɣöö Ja̱ŋ ti diaal lät ɛ kɛ dup ti lät ɛ kɛ la lät ɛ corruption kɛ duɔɔp ɛn dee na muec riɛk ɛ jɛ mi na ben tet kɛ dee. La Ja̱ŋ tekɛ ɣöö banɛ kɛ näk kɛ Nuäärä kɛ mac. Kä ban nɛɛkiɛn tekɛ Jubɛ bi kɔn kɛ ben näk kɛ kɔɔt. Ala nɛmɛ mɛn kuay la lat yɛ kɛ jɛ kä la na lät yɛn ɛ wän. Ɣöö ɛn kɔɔr ɛmɛ cua i̱ car ɛn ɣöö dee näk ni gat ma car kärɔa kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nɛy dhiec ni kɔ̱ŋ. Kiɛ nɛ bäkɛl ɛn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nɛ bädäk. So kɔɔr mi wee tuɔɔk ɛn ɣöö bi kɛn gat ma car näk ɛ bä rɔ luɔt kɛ yɛn nɛy diaal ti. Ɛ wänä kä Taban Dɛɛŋ, ɛ wänä kä wut rial i̱ kɛ lo̱l gat kuɔth jɛn gua̱a̱n bia li̱w kɛ jɛn, bia li̱w kɛ kɔɔr in diaal kɛn lia̱a̱ bä li̱w kɛ nɛy ti. Cua i̱ car ba gua̱a̱n nan. Ɛ gua̱a̱m thiak. But mɛn kulɛ jɔɔc lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ la long period of time ɣöö ci kɛ Riɛk Macar ci kɛn luäk ɛn näk. Mi cɛ rɔ luɔt kɛ cia dee ŋot tɛɛk ɛn tɛɛ. Dee kap. Dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk dee wec. Dee wec ci ŋɔk. Cɛ nɛmɛ lɛl ni dee ni a jak mi ca go̱r ɛn ɣöö nak ji̱ ji̱ raan. Mi go̱r kɛ Taban dee in jak rɛy ben tiɛɛk ni dhɔr in dee ko̱r tuɔɔk thi̱n. Yɔ dee yiëth na ya dee näk dee Taban kɛpɛ ji̱n ci ruac kɛ na. Kɛ ruac ɛ na puc tëë nɛy ruac ɛ kɛ jɛ. Ti dɔ̱ ɛŋ lat kɛn ti kɔ̱kiɛn ba lar ɛn ɣöö ti kɛ tet kɛ min lɛl ŋa̱t ba i̱ lath kä kɔɔt ba i̱ wä näk. Inɔ bä mɛn i̱ kɛ lo̱l gat kuɔth bä dee na ben dɔɔp bä ma thiaŋ dee wee ji̱n ci ruac kɛ na. Kɛ ɣöö ti kɛ ci mɔ ruac i̱ kä dee kä wä lɛl i̱ kɛn i̱ ruac i̱ kɛ. So dee jɔɔc gɔaa ni wä dee riɛk jek wanɔ. Nɔmɔ jɛ ni lät ja̱a̱ŋ mëëdan i̱ ku kɛn guäth diaal in ku la wɛŋ ku kɛn kɛ lɛ moc kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ na ku lɛ jek kä rɛw. Gua̱a̱ mi raar bi kɛn a nööŋ ko̱r mi di̱i̱t mi bi rɛth nhial wä ti kɛn juɔ̱ɔ̱r wi̱i̱n ti kɔ̱ŋ ɛn mec ti di̱t ba na wä näk. Iyɔ gua̱a̱ mɛ bikɛ politician bi kɛn ben käp kɛ duɔ̱ɔ̱p kɔɔt ba kɛ luk ba näk kɛ luk mi ci ma thuɔ̱k. So nɔmɔ i̱ ja̱a̱ŋ ɛ la̱t. Ɛ la mi ba constitution. Ɛ la constitution kä definition ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La ja define ɛ constitution ɛ ŋa̱t ɛ supreme law of the country. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t ɛn di̱t ni jɛn wi̱c. Wi̱c mi ci ni mɛn te South Sudan. Ɛ la ŋuɔ̱t ɛn di̱t ɛn kun nɛ diaal bɔp piny te nɛ diaal pinydɛ ɛ constitution. Mɛn kuay lat nɔmɔ kɛ jɛ ci ɣöö kui̱ yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ ɛn constitution kɛ ɣöö ŋuɔ̱t wec. Mi lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mëë la federalism in kumɛ kiɛ federal government. So constitution la duac kɛ ni cɔal constituent assembly. So constituent assembly bɛ kä different cultural group. La bi nɛy ti ba nɛy ti kuany wi̱i̱diɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri dee raan kuany thi̱n inɔ dee raan kuany inɔ kä döt diaal döt ti jɛn 104 tekä South Sudan dee raan culture bɛ lat dee constitution dee kul duec kä niɛk kɛ culture. Ni nɛɛn ti̱ti̱. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl mi wa wä la̱t lät thilɛ mi bɛ wä yar kä culture wun ba thilɛ useful kä culture ba mat kä constitution. Ba tin ci lät tin jiäk tin dee wä yar ba kä woc. Ci kɛn bi te ji̱ constitution kɛ jɛ lat constitution kɛ nɔmɔ. Mëë a constitution mëë ca bi lat ca bi duec ɛ nɛy ti tɔt. Ci mi duec nɛy ti a moc yɔw ɛ ja̱a̱ŋ. Cär mi te wut yal ɛ luk jɔak kɛ thi̱n kä nɛy ti duec constitution. Cua moc yɔw Salva Kiir Mayardit cua pɛl cu constitution cu kɛn duec kä cu kɛn ratify kɛn kɛ Salva Kiir kɛɛl. Kɛ tin ku Salva kɛ lat lap nam a gɔ̱a̱r thi̱n la transitional constitution. Mëë dan lät kɛn ɛ guɛrɛw. Dɔ̱ car kɛn ɛ nɛmɛ thil mi bɛ kɛp na. Dɔ̱ bɛ kɛp ni nɛ diaal mi wee ya mi jiɛɛk bɛ nɛ diaal jiäk. Kä dee nɛ diaal kulɛ jiäk dee kä ca kuäär moc buɔ̱m ji̱ constitution kɛ. Dɔ̱ car kɛn ɛ mëë dan kä transitional period. Ɛ constitution mi lɛl ba permanent constitution ba kulɛ wä duec cɛŋ kɛl. Kɛ ni̱n bi ben ti nɛmɛ kä mi thia̱k thia̱k a lɛl kɛ banɛ yio̱w te ka̱n. Kä Kä ci duɔl ɔ te ni kɛ run diaal ta̱mɛ ci luk jɔak cɛ li̱w Salva Kiir ŋot constitution jɛn ŋot kɛɛpɛ na mɛ walɛ. Ca constitution cua lat kɛ pay kɛ constitution duŋ ŋa̱t lat jɛ kɛ pay ŋuan. La pay ŋuan ka̱n cäŋ ni ka̱n ku lɛl. Ca lar lat jɛ kɛ pay ŋuan kä South Sudan transitional constitution dua jɛ pay ŋuan tuɔk jɛ lɛn dɛ pay ŋuan. So ratification dɛ la guayɛ kual ben sign thin cua ben sign kɛ cäŋ 7 kä pay 7, ruɔ̱n 2011. Lat jɛ kɛ pay ŋuan ruɔ̱n 2011. Cua ben nyɔk sign ni la ratification cua ben ratify kɛ July 7, 2011 la kɛ cäŋ 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2011. Jɛn ɛ cua ben ratify kɛ jɛ. Ratification ni nɛmɛ te nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n kä Nuɔ̱ɔ̱rä kua ratify ni nhiamdiɛn. Ɛ kɛn kui̱ ratify by themselves. So ɛn walɛ constitution cɛ kuäär cɛ moc kɛ supreme power mi lät cɛ dictator power ko ca degree ni a gɔ̱a̱r thi̱n ti jɔc dee kuäär kɛ la̱t. So constitution mɛ cɛ jɔc ɛ kuäär cɛ moc kɛ luaŋ mi woc ɛ nak ɛ jɛ cu Nuäär kulɛ guac ko ja̱a̱ŋ lath guäthiɛn. Kä lät ɛ nɛ kɔn ti la Nuɔɔrä. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ɛ jɛ ni duec constitution. Jɛn i̱ kui̱ formulate mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn guamɔ ɛ members kä legislative assembly ni la constitution formulate. Mëë dan dee tɛmɛ dee lar kɛ ɣöö mi ɛ guɛl dee constitution kɛn ca dee lat. Cɛ nɔmɔ cɛ lat cɛ cu lany li̱th ɛn tämɛ duŋ bëë raar ku na bɛ nɛn ɛmɛ bi tuɔɔk ɛn tämɛ kä nɛy ti ŋäc ŋɔak ɛn tämɛ ŋa̱c jɛ ɛn constitution ɛmɛ bɛ nɛy ti ŋuan politician kɔn mɛ nɛy ti kui̱ kumɛ kä ca ka Nuɔɔrä bikɛ te riɛk kɛn constitution guic ɛn bä kɛ thuk ɛ näk. Inɔ. Nɛmɛ dee lat yɛ kɛ ɣöö bia ŋa̱c yɛn gaat Nuɔɔrä diaal ɛn ɣöö constitution ɛmɛ. Ji̱n gaat Nuɔɔrä mɛ tekɛ Jubɛ mɔ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba permanent constitution ba duec. So mi wi̱i̱ te duec constitution kä constitution ba duec la permanent constitution. So bi ti̱i̱t ɛ gɔaa ɛn ɣöö constitution mɛ duac ɛmɛ. Ɛŋu bi te thi̱n ɛ mɛn bi nɛy tin la do̱ru bi kɛn affect kɛ ɣöö wi̱i̱ la representative. So mi tëëkɛ negative effect kä do̱ru, ci bia lɛ dhiaar ɛ kalɛ mɔ kɛ ɣöö constitution a ca nyɔk duec kɔn kä bi lat kɔn. Nɔmɔ dee lueek yɛ nɛy ti top lawyer ti la wec ci thuɔ̱k kɛ law kä kui̱c kɛn mɛn bi wä tuɔɔk la outcome cɛ kɛl kä mɛn lät kɛn. Kä nɛmɛ jɛn kui̱ lɛ nyuɔth kɛ jɛ education kɔn ɛ useless, but ɛ useful kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö kä Nuɔɔrä ɛ useless kɛ ɣöö yakä kɛn ni kɛ mi lät kɛn kɛ tetdiɛn kɛn ŋi̱thdiɛn. Ci kɛn Nuɔɔrä lɛl jiɛn lɛl kɛn agreement lat kɛ Russia wa mec nööŋ ti ba kun kulɛ bi lɛl bi ja̱a̱ŋ rɔ ben gaŋ kɛ la future gaat kɛ ba gaat Nuɔɔrä kulɛ gaŋ dɔɔr kɛ mec ti dit. Kä wä sign kɛn kɛ tetkiɛn nyɔk kɛ lat ya lat constitution. So nɛmɛ jɛ thuɔ̱k thin agenda mɔ lat ni yɛ ku banɛ tekɛ careful. Kä banɛ ŋa̱c ni wä mɛn nɛ kɔn ɛ mi lät kɔn ɛ kɔn kä constitution. Canɛ ben kä Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ ji̱ Nasir tin ci rɛ jiɛc tin Nuäär wewni. Tin niɛwni ti pay rɛ jiɛc ti. Ala wut yal Puɔt Ka̱a̱ŋ Cuɔl cɛ bia ɣöö dee te biɛr mi dee jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Gɛr ɣöö lat kɛ ni ɣöö jiɛn köö raan SPLM-IO mi lo̱k ɣöö jiɛn kɔn rikä. Ba dhil moc kɛ riɛk köö waŋ Nuɔɔrä. Kä riɛk lätdɛ ni ɣöö cɛ lät ni gɔl, lätdɛ ni ɣöö Nuɔɔrä kä lɔr kä naa. So kä jɔɔc bikɛ te luaŋ kä South Sudan köö lätdɛ kɛn mëëdan. So jɛn lɛ riɛk mi Puɔt Ka̱a̱ŋ rɔl ben mat puɔ̱nydɛ cikɛ a nɛɛr rɛw. Ci ti ŋuan cikɛ tuɔɔk ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Tëë köök mi riɛk kɛnɛ duɔɔp la mi cik retire köök cik a nɛy dit dee Puɔt Ka̱a̱ŋ pɛl nyɔk bɛ cɛ kɛ riɛk. So köök nɔnɔ ci kɔn nhɔk ni wä bɛ te Nuɔɔr pɛl. Ɛ kɛl bä mi kɛn lat mëëdan ni wä kɔn. Ci kɔn bia nhɔk ni wä bɛ te Nuɔɔr bi pɛl mi kɔn raan nɛn mi ci pɛl kɛ ba moc kɛ riɛk. Ba näk. Lat jɛn walɛ kɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛn nhiam Minister of Petroleum. Petroleum, I mean. Ɛnɔ. Nɔmɔ walɛ jɛn dee Puɔt Ka̱a̱ŋ dee ben kɛpɔ. Kä dee naŋ court. Kɛ ŋa̱c jɛ mi ca pɛl dee ŋot cir mi te Riɛk Macar raar. Kɛ run mi ca election lɛl dee rɔ cuŋ kä dee win. Inɔnɔ kɛ ca lat ilɛt kɛ jɛ mëëdan kä petroleum i̱ te ti a nɛn kä jɛ a ji̱ Junub Sudan ci ma Nuɔɔrä kärɔ. Ti dɔ̱ dee nɔŋ development kä country. So nɔmɔ lo̱k ja̱a̱ŋ. Inɔ. Ci ja̱a̱ŋ ci rɔ̱diɛn moc kɛ Nuɔɔrä ti a moc kɛ yio̱w kä ɣöö bikɛ jiɛɛn kä Nasir ni luaak ni wi̱c pa̱ny ti ŋäc tin diaal ca lat tin la Puɔt Ka̱a̱ŋ ka lat kɛn cië mani kä ɣöö ɛn cië muɔl yɛ dee kɛn cia ruac. So bi kɛn kulɛ wä lat, bi kɛn wä present kä kɔɔr ɛn ɣöö thɔ thuɔ̱k Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ ruacni riɛk ɛ lat. Kä jɛn ɛ tekä ko̱r Nasir jɛn jiök White Army mɔ ku ŋu lɛl ti diaal tɔ bi kɛn wä lat kɛn diaal ti tha̱a̱ŋdiɛn bä cikɛ thuɔ̱k kä guic däk kɛ. But kɛn tɔ̱tɔ̱ köö ci kɛn kɛ wä lat kä kɛ gaat man Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, bi Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bi te riɛk köö ba lar ɛn ɣöö ku ben gaat man pa̱ny ci kɛ raan dee ben gɔny baŋ dee kɛ lat ni thuɔ̱k. So bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ confuse ku ca a thuɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɔn ga̱a̱c ɛn nuɔɔrɛ lɔŋ ɣöö dee ya kɔak kɛ wä näk dämuɔɔr kä bi wä puc. So ga̱a̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n te ga̱a̱c kä mɛ ci nɛy ti ciɛ man ram mɔ ti jiɛn ni kɛn location ti ram mɔ thi̱n pith thi̱n kɛ kɛɛl. Jiɛn ni dhɔriɛn la dämandiɛn bi kɛn bi lat ni thuɔ̱k ni ci kɛn dee ben baaŋ. Kɛ ɣöö mɛ nhiam mi kɛ nɛy ti ca moc ni kɛ yio̱w dee kɛ luäk kɛ nɛy te wi̱c ɛn ɣöö cua mi la ci ma thuɔ̱k cua wä la̱t kä gat mi dämandun. So mɛ ka̱n kɛ luäk ɛ di̱t kiɛn ɔ cikɛ ben in gua̱a̱mɛ ɣöö bikɛ bi lat ni mi la thuɔ̱k. Cikɛ nɛy ti ca moc yio̱w kɛ ɣöö ji̱ wec. So bi constitution gua̱a̱ bɛ te gua̱a̱ bɛ kɛp, bɛ kɛp Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛn kuayɛ lat yɛ gaat ma. Ala riɛt ɛmɛ ci riɛt politic, riɛt lat kɛ tin tam kɛ ti bi kɔn jek. Kɛ jɛn kuay la moc cɛt constitution kɛ jek kɛ nhiam. Constitution mɛ ca duec ram mi nuɔɔr kä jɛ näk ni nuɔɔr mɛ tam. Ɛn tɛ bia nyɔl lɛn ni la näk yɛn wur yal Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kiɛ moc yɛn ɛ riɛk bɛ tekä sijin i̱ dɔ̱ bia lɔr thilɛ mi lɔr kɛ yɛ. So mi kɛ yɛn ɛ te wi̱i̱ni la te yɛn wi̱i̱ni ɣɔɔk dhɔl yɛn rɔ ni wen thilɛ gua̱a̱r dee raan rial jek thi̱n mi ci rial jek kɛ ɣöö bi raan näk gɔaa bi lɛt kɛ jɛ. So rial ni mɛ bɛ loc ni jɔk kɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t nak ji̱ bɔt dee wec kɛ riey nhial kɛnɛ dic. Kä thilɛ gua̱a̱r bi wä go̱ny thi̱n. Jek ɛ ji̱ kɛn ɛ ji̱ ram politician mi te rɛy mi cɛ min te nɛ kɔn te rɛy mi tin ci rɔ declare ni wä kɛ ja̱a̱ŋ. So bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä mɛ lät kɛn ɛ mɛ cɛ kɛ loc ɛ kɛ. La at the last mi ci jɔɔc ca nɛy ti ca kɛ lɛl nɛy ti in te kɛ la star tɔ kä nuɔɔrä. Tin kua nuɔɔrä la päl kɛ jɛ star ŋäc kɔn. La cal kɛ bathal kɛ thok jalapni. Ram mi bumbum mi te kä ɣöö gaŋ gaŋ nɛɛkɛ. So mi ca näk star bɛ jɔɔc nɛy ti kɔ̱kiɛn bi lia̱a̱ dhil ben kɛ ko̱ ni wänɛ jɛ la thi̱i̱k in gaŋ na. So kä nɛy ti mi wee te riɛk ba kum bikɛ tekä sijin. So bɛ jɔɔc bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk ji̱ Jubɛ kä bɛ tuɔɔk ni kɛn kɔɔt kɛn politician. Ba raan a ka̱p kɛ ba cɛɛk ɛ ba lath kä kɔɔt. So bi constitution wä hak kä jɛ. Bi nɛy diaal tin ku kɔl ɛ defend tin juɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn bikɛ defend bi kɛn ɛ päl kä nuɔɔr wee wä bä dee defend ɛ ŋa̱k ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy di nyuɔ̱n nyuɔ̱n. So nɛmɛ bɛ thuk yɛn nuɔɔr wee wä te rɛy mi cua car cua fraud of it. I̱ dɔɔk mi gɔaa. Mi jiääk mɛn dɔ̱diɛn ɛn jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ŋa̱r kɛ kɔn ɛ teny. Kä cɛ ci jɔɔc. Ja̱a̱ŋ cia nɛn la ci ŋa̱r kä social media. Cikɛ cäŋ mɛn wut yal Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ kual kui̱c dɔ̱ ɛn kä rɔaadɛ dɔ̱ la yɛn a nɛn la cäŋ. Kanɛ mi nɛn cäŋ. Ɛ cäŋ ɛ bul. Ram la na nɛn cäŋ kɛ jɛn taam mɛ ɛ wut cɔal ŋa̱t ɛ Makuei Lueth jɛn cua nɛn kä rɛw. Kɛ ni̱n tëë kɔn i̱ pay riɛk kɛp. Mi pay riɛk lath kä sijin. Jiɛ pay diɔ̱k mi wä pay ŋuan. So Kuɔl Manyaŋ kanɛ mi nɛn cäŋ ɛ bul kanɛ mi nɛn bä dɔl ɛ tok. Ɛn ɛ kua ti diaal te la̱t ɛ kua riɛk gɔny. Tëë kä gɔny strongly. But pan kiɛ pan kä jɛ kua ilɛ jɛ pan video cɛ jɔɔc ci Kuɔl Manyaŋ i̱ bi raar. Dɔl ɛ tok kä cäŋ ɛ cäŋ jɛ nyam mi tɔt mi diaal nyaadɛ kä ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛɛth lɔcdɛ ŋu thilɛ celebration dɔ̱diɛn la̱tkɛ. La̱tkɛ ni celebration kä ɣöö cɛ te mi ca kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ gat ma ca̱r. Mi ci bi raar thok nɛɛni kiɛ lat nuɔɔrä kɛ ɣöö ba yom moc kɛ riɛk kɛ ci kɔn lat mëëdan bi mëë kɔn rialikä banɛ kɛ näk bɛ cu pa̱a̱th. Ɛ jɛn cɔŋ kɛn jɛn ku kɛn celebrate. Kä mi kua celebration mɛn lat ja̱a̱ŋ kɛ mi bi raar thok nuɔɔrä. Ku nuɔɔr tin ku duɔl bi raar thok diɛn ku dämandiɛn la wä näk ba liaadɛ ku lo̱c cɔŋ nɛy di näkä. Ku kɛ lɛ ku dɔ̱ɔ̱riɛn lɛ pek. So they are really, really, really 100 stupidity. Tekɛ dɔ̱ɔ̱r mi wek ɛ kuɔr wi̱i̱ ŋi̱thkädiɛn. Ku ɛn ɛmɛ ca dee la̱t ɛ naath. Ɛn ɣöö ba dämandun näk bi na cäŋ wi̱i̱dɛ kä näk ɛ yɛn kɛ thokdun ɛ wä ni yɛn ɛ cɛ dhal kä ɣöö dee luk lat bia kulɛ jiɛɛn wi̱i̱ yɛn ɛ gɔny yɛn ba kulɛ näk ɛ ram mi gua̱n tɛɛr mi ci yɛn thokdun ɛ kɛɛl bi kɛn kulɛ ŋar. Kɛ näkdiɛn kɛ raan. So nɔmɔ ɛ dɔɔr mi di̱i̱t. Kä ci dee kui̱c ɛn ɣöö nɛmɛ cɛɛŋ kɛl ben jek. Ala ti lat kɔn ti mɛn gɔaa ɣöö bi kɛn ɛ ben cɛɛŋ kɛl bi kɛn kɔn jek ɛ ŋot kɔn tëëk bi raan a nɛɛn ɛ mëë cɛ lat ɛn ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk kä jɛ. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ yɛn ni politician kɛ ni ti bi jiɛn kä Nasir wä kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wä kɛn ɛ gɔny. Cua car ɛn ɣöö ɛ gɔny tɔt. Dɔ̱ bi raan carɛ bä wä lat ni jɛ bɛ cua mi nyin nyin kɛ ba i̱ pɛl a bia bi lat ni thim ba lɛr bɛ go̱r ni ba ŋa̱c ni wä tekɛ dueer ba cu lony bikɛ cu jiɛn kuäär bikɛ wä nyuur gɔl kiɛn ci jɛn. Ɛn wä mi yɛn wä lat bikɛ te dueer ni ti cia kuɛn dhith ba näk. Kɛ wä bi lia̱a̱diɛn kɛ tëkdiɛn bi te tet kä kɔɔt kä kɔɔt te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ nyiir kɛ ni tɔ̱. So bä tuɔɔk kä ba naŋ ka̱a̱t kal liɛth kɛn wä kɛn kɛ lia̱a̱ kä ba naŋ ka̱a̱t kal ba raan kum wä run ŋuan ti bä bä raar la thilɛ mi bɛ lɛ luaŋ ba bä raar la tuɔɔk mɔ a kuɔc ni ca dɔaŋ di. Mi kɛn li̱w ji̱ thiec jiɛn Kɛ liɛp run tɔ̱tɔ̱ kä kua tɔ̱cä. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn mɛn wä yɛn lat cua ŋa̱r kɛ jɛ dɔ̱ mi nyun nyun ɛ mi di̱i̱t. Ɛ nyɔk. Lunyni jɔk a kamdɛ yɛn nɛy di jiɛn kä Nathir a wet raan gɔany tɔ. Kui̱ yɛn mɛn bi tuɔɔk kɛ Nuäärä ŋäc kɔn waŋ lɔaac te thi̱n dɔ̱k guic bi rɛɛt bi naar rɔ bi näk kärɔ. Nɛy la cie man Puɔt Kaŋ tin is a family bikɛ rɔ näk kɛ nɛy tin dɔ̱k ci jiɛn nɛy ti ci jiɛn yɛn nɛy ci jiɛn bi cie man dun bi kärɔ bi näk kärɔ wi̱c. Kä lätdɛ yɛn. Ɛ nyɔk bia rɔ no̱o̱ŋ tɛr mi cia bi lɛ jal jiɛ Nathir ɛ gɔaa kɛn ji̱ Wulaŋ. Kä tɛr te gua̱n ɛ thi̱n ku yɛn bɔ ku yɛn ja̱ŋ ku yɛn lɛ wä thaak bi yɛn ben ji̱ tɛr ɛ yɛn. Mi cia bi luc wi̱c kɛ jɛ bia lɛ gɔw bia yɛ te gua̱a̱ mi gua̱a̱ mi bɔ ba kɛn yio̱w te ka̱m kɛ yɛ gua̱a̱n lat yɛn luk ba yɛ cu pal pɛn mi ŋa̱c jɛ ca mɛn go̱o̱r go̱o̱r kɛ thokdun ca ka̱n bia yɛ pɛn thim ba ka̱m yɛ. Kɛ ɣöö dee yɛn ku carä kɛ ɣöö Taban Dɛŋ ëë jɛn mëë ci na wä jaat nakä kɛ J1 cɛ nɛy diaal jaat nakä Salva Kiir kä parliament nɛy diaal ëë nakä kɔɔrikä. Tha̱a̱ŋ nath li̱w dɔɔrä Kɔŋgɔ. Ca ka̱m ŋun ta̱ŋ. Jälɛ baŋ la vice president mi thil function, unfunctional vice president. Ɛ nyɔk wut ëë cɔal i̱ Gatwec Mac ëë ci Nuäär näk kɛ 2013 näk ɛ di̱i̱t na genocide nath di̱i̱t ci rɔ wi̱i̱ nath nɛy ti 200,000. Jani in ta̱mɔ. Da̱a̱k kɛ kuäär di̱t ni kutdɛ thilɛ mi ka̱m jɛ. Dɔ̱ minister mi nyun nyun mi nanan kɛ ŋa̱t mi unfunctional bä. Kä ram ci ciɛ man ci cuɔp ni ɣöö ciɛ man ti thousand ni cɛ kɛ näk dee moc kɛ mi gɔaa kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ cɛ bi loc ro̱l ciɛ man nyɔk bi security dee rɔ gɔaa. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi a ka̱m ɛ jɛn ta̱a̱n bi ciek yɛn nɛy ti wä ti thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mi jiäkä. Mi wäni. Gɛɛr ɣöö göörä ni mɛn te thok di yɔn ɛ pɛl i̱ thok ba tin dee ka̱m ni wän tin ca la̱t i̱ ba i̱ ka̱m ni mɛn bi kɛn yuth thil ba nyɔk rijak. Yɔ ji̱n wi̱i̱ gɔny ba kɛp ni puɔ̱ny ni ba i̱ yɛn ba i̱ nyɔk näk ni kɛ ta̱a̱n ci näk ram mɛn ci lɛl ci baŋ la̱t. Thil mi ci lɛ wä jɛ gua̱a̱ mi kä ci raan ja nyaak kä ci bi lɛ luc wi̱c. Kɛ ɣöö bi te tɛr kɛ naath cäŋ bi te wi̱c ba ta̱a̱ bec bec dee i̱ go̱o̱r dee i̱ näk kɛ ɣöö nɛmɛ mi jiääk. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö lät yɛn ɛmɛ. Bɛ dhil jɔɔc gɔaa ni ɣöö bia ŋa̱c i̱ lät yɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱c jɛ mɛn lät yɛn ɛ ŋu. Cua lät la kui̱ yɛn luɔtdɛ mɛn lät yɛn ɛ näk yɛn raar. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn mɛn agenda diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛ mi cɔal Red Belt la tëë dec mi niw mi ci rɔɔdɛ form ki rebel mi niw mi kac raar Bor. Cikɛ mɛ lat kɛ Salva Kiir kɛn lo̱k cikɛ wut ya̱r ɛ ga̱a̱c ko̱k ɛn la kuäär ŋa̱t ɛ kɛ Jonglei State kɛn ya̱r mac kɛ nɛɛkɛ. Inɔ. Nɛmɛ kuɔl wä kɛ riɛk ga̱a̱c kä bia liŋ yɛn nuɔɔrä. Ɛ la nɛy ti nɛy te Bori kɛ ja̱a̱ŋ. Ci rɛ mi ji̱ riɛk ga̱a̱c ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca na ku ya̱r mac cɛ te ni da̱a̱r ɣɔw. Bi helicopter ben ba gaat nɛn tɔ̱tɔ̱ ti yɔ̱ɔ̱t mac tɔ̱ ba wä bök kɛ mɛnkiɛn kɛɛl kɛ lat ɛ a lat kä ji̱ Nasir kɛnɛ Fangak kɛ Unity State kɛ Mayɔm. Kiɛ ba kulɛ päl köök kɛ ja̱a̱ŋ köök kɛ terrorist bä cɛ mi lar jɛ terrorist yom ɛn ɣöö lar kɛ thuɔ̱k. Nɛy ti bä kɛ terrorist. Bi kumɛ kɛ bök kɔ bi kumɛ kɛ päl. Kä mi wä kumɛ kɛ päl. Bi mɛn ku yɛn lat ɛ kum bia ku lat na di duŋ ci ɣöö ci yɛn a puɔ̱c. Bi raan ben nyɔk bɛ bi la nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kumɛ. Mi wä kumɛ kɛ päl nɛy ti ca riam nhial liŋ ci Bor ja̱a̱ŋ Bor bök. Nɛmɛ jɔc ɛn gɔaa ni ɣöö fear corruption. Mɛni kɔn nɛy ti kui̱ guic tin tämɛ ti kua̱r ruac ti ni ciaŋ. Ci nɛy dee mi lar i̱ kun nɛy lat i̱ ŋäc nɛy kɛ kui̱ pɛl kɛ. Ɛ mi ci jɔc ɛ teny thil ram kui̱c ɛn ɣöö lat kɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi la corruption mi jɔc ɛ tiath. Mɛ gaat tiɛni. Kɛ ɣöö na ci na ku näk ti cikɛ SSPDF la di̱ny ti ku yɛn lɛl ti mac jurɛ a näk ci kɛ na näk kä di̱nyni. So bi riath nhial ben kɛ ɣöö bi riath nhial dhil ben ba lat dee dan i̱ ca lät kä rebel mɛ mɛ tekɛ Nasir ba lat. Ba gaatkiɛn mi bök riath nhial kä ba puɔkɛ chemical kä bi dec wä piny bi wi̱i̱kiɛn diaal bɛ kɛ cua̱th bɛ kɛ däk. Bɛ tuɔɔk. Kua bikɛ kɛn cɛ tuɔɔk kä mi wee kɛn cɛ tuɔɔk. Ɛn ba ɣöö gaŋ gaatkiɛn gaŋ kɛ kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wut i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Juk kɛnɛ Michael Makuei Lueth. Kä mi gaŋ nɛy tɔ mi gaŋ kɛn ciɛ mandiɛn. Ku latdun ku yɛn lɛ rɔ lɛ cɔl nuɔ̱ɔ̱ri la raan bi nuɔ̱ɔ̱ri ben tiath ɛn ram mi go̱o̱r kuäär. Kä cia na gaŋ ku latdun la ŋu. Kä mi wee kɛn cakɛ thiec nɛy ti bi ŋuɔ̱t kɛ thiec ba kɛ ba naŋ kɔɔt. Kɛ ɣöö tekɛ na ti official tekɛ Juba. Ci ma Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wut i̱ cɔal Makuei Lueth kä kua ji̱ kum na thi̱n kä ji̱ Buɔɔr ti tekɛ Juba ti la ŋa̱n ni. Ba gaatkiɛn tin official ba kɛp kɛ lat ya lät Puɔt Kaŋ kɛnɛ Riɛk Macar kɛ duɔɔp la ŋun nɛy kɔŋ ba lath kä Blue House ba kä luk. Ki bi constitution kɛ päl. Kä mi wä constitution kɛ päl, constitution duac jɛ la bɛ käm Nuäärä kärɔ cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ bä käp cɛ ja̱. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia kä loc ki bia kä wä jɛ kɛn question ɛ tɔ̱ kɛ mi jɔɔc ɛ constitution duac jɛ nɛy la bɛ käm ni Nuäärä. But thilɛ a dɛ kal mi kääp ja̱ŋ. Bɛ jɔɔc bi nɛy tɔ bi kɛn ca wä bök riam nhial kä ca official kiɛn ti gua̱a̱ mi tin gaatkiɛn te kumɛ ca wä bi käp. Kä mɛ ca lat rɛy bɔl i̱ tuɔɔk wi̱c kä Bor. Kä bɛ cu jɔɔc gɔaa ni wä mɛ lät yɛn ɛ kac. Thilɛ thuɔ̱k mi lät yɛn ɛ bɛ cu jɔɔc bal ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal bia cu ŋa̱c yɛn wä mɛ lat kɛ wut ya̱r yɛ ga̱c ko̱ ko lɔw mup la yɔ nyuɔr ɛ lɛl. Bɛ pɛn ɛ ruacdɛ mëëdan i̱ cä la̱t yɛ. Kɛ ɣän cä ruac cä bidio ni ŋuan ɛ ka̱m raar yɛ jiɛ wut ya̱r yɛ ga̱c ko̱ mɛ pɛl ni yɛ. Kɛ kä mɛ nak yɛn i̱ ciaŋ yɛn lɔw dee yɛn wä mal jaathin mal tëëni. Kä bä jäpä ni ciaŋ näk yɛ jäpä jäkä mɛc ni jäkä kɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ ja̱ŋ la moc mɛc. Kä jäpä ni la bä bä kua ɣöö ci wi̱dan kɔn wä la wi̱dan duŋ kɛ lɛ jäpä te ja̱a̱ŋ ji̱i̱t. Kɛ dee ni la wee a bä te bikɛ ka̱k ni ruɛc bikɛ rɔ ben mɛckiɛn bikɛ rɔ ben ni ɣɔk. Kɛ kui̱ jäpä ni mi te ja̱a̱ŋ thi̱n. But ɛ cam in kua Nuɛɛr näk ɛ ba kuakiɛn ba kɛ naŋ. Ɛ cap kɛl mi lɛt bä kui̱c mi la riɛk kä Nuɔɔrä. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɛn ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ bia kä liŋ gɔaa puɔ̱ny diɔ̱ɔ̱k diɛn bia guic gɔaa banɛ guic kɔn diaal kä social media mi bi ku mi bɛ action kan bɛ Bor bɛ kɛ bök rɛy nhial ba ŋa̱c yɛn ɣöö constitution gulɛ lɛt. Ala constitution mi a rial kä kɛ every citizen kä South Sudan mi crime commit dee käp. Kä bɛ jɔɔc gɔaa ni wä bɛ te investigation mi ba lɛt kä wur yɔl ma kuec lueth. Kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ mi ɛ kumɛ puc ɛ lɛt ɛ la mi ɛ constitution puc mi la duŋ country mi cieŋ nɛ diaal pɛr has rule of law ba nɛ ti ba dhil naŋ kä Blue House ba yiɛn kä ba kä investigate kɛ ɣöö ŋu tuɔɔk duɔɔr dhɔriɛn. Ɛ bɛ tɛɛrɛ bɔl bil tuɔɔk dhɔriɛn mi te against government mɛ thuɔk bɛ jɔɔc kä mi wëë dual nɛ ti bɛ jɔɔc ni wä a gɔaa ni wä constitution lɛt kɛ power mi ti kɛ power bi constitution kɛn bɛ thil luɔt. Yɔ mi ji̱ ram vulnerable bi constitution bɛ hak. Ba cu ŋa̱c ni wä ci constitution a corruption. So question in tɔ̱ run a wä luk thuɔ̱k ba dhil thiec a Nuɔɔrä kɛ wä ba ŋa̱c a gɔaa ni wä mɛ constitution ɔ ni tɔ̱ kä kap kɛ ba naŋ luaak. Inɔnɔ a nyɔk mi a constitution tëë diaal i̱ Salva Kiir kɛ lat ca dee kuɛn a thousand of things kɛ wä na kuɔn näk a lat rebel kä min cɛ näk mɛ gaat. Ɛn ba Kiir wä ba ni käp a court wä ba naŋ mɛ court mi thuɔ̱k bɛ käp ba naŋ South Sudan court ba wä luk kɛ tëë tëë lan kɛ 2013 up to now. Inɔ. Cɛ gaat bök kɛ chemical, cɛ nuclear weapon ti bi mun yar forever, cɛ kɛ bök, cɛ mun bök, cɛ ŋa̱t yar kɛ. Cɛ land wär cɛ destroy kɛ go̱r wä dee nɛ dial cuath kɛ näk. Ti ca forbid kä wɛl ca kɛ duec. So kɛn ti kɛp kɛn Kiir nɔ kɛn ni ka ICC. Ba Kiir dhil kɛp kɛ ci court cɛ lat cɛ tok. Mɛ court puc. Mi wä ti̱ti̱ mi wä kɛn ba ŋäc ni corruption wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ ruac kɛ thuk ti gööl run. Ba lat kɛ thuk liŋ li̱nh kɛ ram ŋäc Arabic ruac kɛ Arabic. So banɛ kɛ lat kɛn ti diaal a tɔ̱ kɛ wä bɛ jɔɔc a gɔaa ni wä mi cɛ ku jɔɔc ci gɔny tuɔɔk mi gɔny na rɔ kɛ jɛ ba nɛy tɔ ba dhil nööŋ kɛ wä jɛ rule of law ɛn kɛp jɛn court ɛn kɛp nɛy diaal mɛn ba nɛy diaal luk thi̱n kä South Sudan. So nɔmɔ jɛn dee tiɛm yɛ mɔ walɛ ɛn ni bia te mal kä can te guic. Run kɛ ta̱a̱ ndɔ bi ben kɛ court nhial. Ɛn ni bye bye.